Fáilte romhaibh ar ais go Foghlaimímis Gaeilge. Welcome back to Let's Learn Irish. Leibhéal A1, Topaic 6, Rannóg 6, 2 Shaol, ag díriú isteach ar bheith ag éisteacht. Level A1, Topic 6, Section 6, Two Lives, focusing on listening activities. Rannóg 6, 2 Shaol, le múineadh, ag fiafraí de dhuine cén t-am é agus an cheist sin a fhreagairt, asking somebody what time is it and answering that question. Labhairt faoi rudaí a dhéantar gach lá, talking about things you do every day, a rá cén t-am a dhéanann duine rudaí éagsúla, saying what time you do something specific, ceist a chur ar dhuine cén t-am a dhéanann sé rud éigin, asking somebody what time they do something, agus ag fiafraí de dhuine an ndéanann sé rud áirithe, and asking somebody if they do a certain thing. Beidh an bhileog 2 Shaol uait don ghníomhaíocht seo. You'll need the handout Two Lives for this activity. Link to the handouts in the description box below. 2 Shaol, Two Lives. Léigh na ceisteanna, read the questions. Ansin, éist leis an mír agus líon an tábla. Then, listen to the sound clip and fill in the table. Is leor focal amháin a scríobh isteach, it's plenty to just write in one word, mar shampla, scannán, ní gá abairt iomlán a scríobh, you don't need to write a complete sentence like téann sé chuig scannán, he goes to a movie. Cloisfidh tú an mhír dhá uair, you'll hear the sound clip twice. Agus seo iad na ceisteanna. Cén t-am a éiríonn sé nó sí? What time does he or she get up? An itheann sé nó sí bricfeasta? Do they eat breakfast? Cad a dhéanann sé nó sí ag am lóin? What do they do at lunchtime? Cén t-am a thagann sé nó sí abhaile? What time does he or she come home? Cad a dhéanann sé nó sí san oíche? What do they do at night time? Cad a dhéanann sé nó sí ag an deireadh seachtaine? What do they do at the weekend? 2 Shaol. Éirím ag ceathrú tar éis a seacht de ghnáth. Tá cistin againn ag an obair agus ithim mo bhricfeasta ansin gach maidin. Agus ansin tosaím ag obair ag 9 a chlog. Ólaim cupán caife ar leathuair tar éis a deich. Ag am lóin, bíonn lón agam i gcaife de ghnáth. Oibrím go dtí 5 agus téim abhaile ar 6. Déanaim an dinnéar agus ina dhiaidh sin seinnim an pianó agus léim leabhar. Ag an deireadh seachtaine, de ghnáth, téim ag siopadóireacht Dé Sathairn le mo chara nó le mo dhriotháir. Casaim le cairde agus go minic téimid go dtí an teach tábhairne agus ansin go dtí club oíche. Éirím ag 7 a chlog de ghnáth. Ní ithim bricfeasta sa bhaile. Bíonn sé agam sa cheaintín san obair. Tosaím ag obair ag ceathrú go dtí 9. Ólaim cupán tae ar cheathrú i ndiaidh a deich. Ag am lóin ithim san oifig agus ansin téim ag snámh nó ag siúl. Oibrím go dtí 4:45. Tagaim abhaile de ghnáth ar 6 a chlog. Anois is arís ithim mo dhinnéar i mbialann le mo pháirtí agus téimid abhaile idir 7 agus 8. Nuair a théim abhaile féachaim ar an nuacht. Uaireanta imrím sacar agus buailim le mo chairde sa teach tábhairne. Ag an deireadh seachtaine, de ghnáth, imrím leadóg tráthnóna Dé Sathairn. Téim go dtí an phictiúrlann uaireanta nó chuig ceolchoirm. 2 Shaol. Éirím ag ceathrú tar éis a seacht de ghnáth. Tá cistin againn ag an obair agus ithim mo bhricfeasta ansin gach maidin. Agus ansin tosaím ag obair ag 9 a chlog. Ólaim cupán caife ar 10:30. Ag am lóin, bíonn lón agam i gcaife de ghnáth. Oibrím go dtí a 5 agus téim abhaile ar a sé. Déanaim an dinnéar agus ina dhiaidh sin seinnim an pianó agus léim leabhar. Ag an deireadh seachtaine de ghnáth téim ag siopadóireacht Dé Sathairn le mo chara nó le mo dhriotháir. Casaim le cairde agus go minic téimid go dtí an teach tábhairne agus ansin go dtí club oíche. Éirím ag a 7 a chlog de ghnáth. Ní ithim bricfeasta sa bhaile. Bíonn sé agam sa cheaintín san obair. Tosaím ag obair ag ceathrú go dtí a 9. Ólaim cupán tae ar cheathrú i ndiaidh 10. Ag am lóin, ithim san oifig agus ansin téim ag snámh nó ag siúl. Oibrím go dtí ceathrú chun a 5. Tagaim abhaile de ghnáth ar a sé a chlog. Anois is arís, ithim mo dhinnéar i mbialann le mo pháirtí agus téimid abhaile idir a 7 agus a 8. Nuair a théim abhaile, féachaim ar an nuacht. Uaireanta, imrím sacar agus buailim le mo chairde sa teach tábhairne. Ag an deireadh seachtaine, de ghnáth, imrím leadóg tráthnóna Dé Sathairn. Téim go dtí an phictiúrlann uaireanta, nó chuig ceolchoirm. Agus anois rachaimid tríd an script. Now we'll go through the script. Ríona. Éirím ag ceathrú tar éis a 7 de ghnáth. I usually get up at half quarter past seven. Tá cistin againn ag an obair agus ithim mo bhricfeasta ansin gach maidin agus ansin tosaím ag obair ag a 9 a chlog. We have a kitchen at work and I eat my breakfast there every morning and then I start work at 9 o'clock. Ólaim cupán caife ar leathuair tar éis a 10. I drink a cup of coffee at 10:30. Ag am lóin, bíonn lón agam i gcaife de ghnáth. At lunchtime, I usually have lunch in the cafe. Oibrím go dtí a 5 agus téim abhaile ar a 6. I work until 5 and I go home at 6. Déanaim an dinnéar agus ina dhiaidh sin seinnim an pianó agus léim leabhar. I make dinner after that and I play the piano and read a book. Ag an deireadh seachtaine de ghnáth téim ag siopadóireacht Dé Sathairn le mo chara nó le mo dheirfiúr. On the weekend, I usually go shopping on Saturday with my friend or my sister. Casaim le cairde agus go minic téimid go dtí an teach tábhairne agus ansin go dtí club oíche. I meet up with friends and we often go to the pub and after that go to a nightclub. Tomás. Éirím ag a 7 a chlog de ghnáth. I usually get up at 7 o'clock. Ní ithim bricfeasta sa bhaile. Bíonn sé agam sa cheaintín san obair. I don't eat breakfast at home. I have it in the canteen at work. Tosaím ag obair ag ceathrú go dtí a 9. I start work at 8:45. Ólaim cupán tae ar ceathrú i ndiaidh a 10. I drink a cup of tea at 10:15. Ag am lóin, ithim san oifig agus ansin téim ag snámh nó ag siúl. At lunchtime, I eat in the office and then I go swimming or walking. Oibrím go dtí a ceathrú chun a 5. I work until 4:45. Tagaim abhaile de ghnáth ar a sé a chlog. I usually get home at 6 o'clock. Anois is arís, ithim mo dhinnéar i mbialann le mo pháirtí agus téimid abhaile idir a 7 agus a 8. Now and again, I eat dinner in a restaurant with my partner and we go home between 7 and 8. Nuair a théim abhaile, féachaim ar an nuacht. When I go home, I look or I watch the news. Uaireanta, imrím sacar agus buailim le mo chairde sa teach tábhairne. Sometimes I play soccer and I meet my friends in the pub. Ag an deireadh seachtaine, de ghnáth, imrím leadóg tráthnóna Dé Sathairn. On the weekend, usually I play tennis Saturday afternoon or Saturday evening. Téim go dtí an phictiúrlann uaireanta nó chuig ceolchoirm. I sometimes go to the cinema or to a concert. Agus anois na freagraí. Ar dtús déanfaimid Ríona. First we'll do Ríona. Cén t-am a éiríonn sí? What time does she get up? Ceathrú tar éis a seacht. An itheann sí bricfeasta? Itheann. Cad a dhéanann sí ag am lóin? Bíonn lón sa chaifé aici, nó lón i gcaifé, or if you just put café. Cén t-am a thagann sí abhaile? 6 a chlog. Cad a dhéanann sí san oíche? What does she do at night? Seinneann sí an pianó nó léann sí leabhar. Cad a dhéanann sí ag an deireadh seachtaine? Téann sí ag siopadóireacht nó go dtí an teach tábhairne. Agus anois Tomás. Cén t-am a éiríonn sé? Éiríonn sé ag 7. An itheann sé bricfeasta? Itheann. Cad a dhéanann sé ag am lóin? San oifig, bíonn lón san oifig aige, téann sé ag snámh nó ag siúl. Cén t-am a thagann sé abhaile? 6 a chlog. Cad a dhéanann sé san oíche? Féachann sé ar an nuacht, imríonn sé sacar, téann sé go dtí an teach tábhairne, so any of those. Cad a dhéanann sé ag an deireadh seachtaine? Imríonn sé leadóg, téann sé go dtí an pictiúrlann nó téann sé chuig ceolchoirm. Again, one word answers plenty. Anois éist arís leis an mír agus bí ag léamh ag an am céanna an uair seo. So listen to the sound clip one more time and read along this time. Dhá shaol. Éirím ag ceathrú tar éis a seacht de ghnáth. Tá cistin againn ag an obair agus ithim bricfeasta ansin gach maidin, agus ansin tosaím ag obair ag 9 a chlog. Ólaim cupán caife ar leathuair tar éis a deich. Ag am lóin bíonn lón agam i gcaife de ghnáth. Oibrím go dtí 5 agus téim abhaile ar 6. Déanaim an dinnéar agus ina dhiaidh sin seinnim an pianó agus léim leabhar. Ag an deireadh seachtaine de ghnáth téim ag siopadóireacht Dé Sathairn le mo chara nó le mo dheirfiúr. Casaim le cairde agus go minic téimid go dtí an teach tábhairne agus ansin go dtí club oíche. Éirím ag 7 a chlog de ghnáth. Ní ithim bricfeasta sa bhaile. Bíonn sé agam sa cheaintín san obair. Tosaím ag obair ag 8:45. Ólaim cupán tae ar cheathrú i ndiaidh a deich. Ag am lóin ithim san oifig agus ansin téim ag snámh nó ag siúl. Oibrím go dtí 4:45. Tagaim abhaile de ghnáth ar 6 a chlog. Anois is arís ithim mo dhinnéar i mbialann le mo pháirtí agus téimid abhaile idir 7 agus 8. Nuair a théim abhaile féachaim ar an nuacht. Uaireanta imrím sacar agus buailim le mo chairde sa teach tábhairne. Ag an deireadh seachtaine de ghnáth imrím leadóg tráthnóna Dé Sathairn. Téim go dtí an phictiúrlann uaireanta nó chuig ceolchoirm. Cé nach raibh ort ach focal amháin a scríobh isteach mar fhreagraí agus tú ag éisteacht leis an mír, anois déan iarracht na focail a úsáid chun abairt iomlán a chur le chéile don fhreagra. So cé nach raibh ort ach focal amháin a scríobh isteach. Even though you only had to write in one word, mar fhreagraí as an answer, agus tú ag éisteacht leis an mír while you were listening to the sound file, anois déan iarracht na focail a úsáid chun abairt iomlán a chur le chéile don fhreagra. So now make an effort to create a complete sentence as an answer. Mar shampla, for example, cén t-am a éiríonn sé? What time does he get up? Éiríonn Ríona ag ceathrú tar éis a seacht. So see if you can answer those questions using complete sentences this time. And if you need to look back over your notes. Tá an leagan Ultach le cloisteáil sa mhír, so the Ulster version can be heard in the sound file. Ólaim cupán tae ar cheathrú i ndiaidh 10. I drink a cup of tea at a quarter past ten. So is é an leagan atá sa chaighdeán á mhúineadh againn, so I will be teaching you the standardised version, ag ceathrú, bíodh fhios agat go bhfuil an dá leagan in úsáid i gceantar Gaeltachta ar leith. So it's important that you know that both versions are used in different Gaeltacht areas. Ag ceathrú tar éis a dó nó ar cheathrú tar éis a dó, ar plus séimhiú and ag without a séimhiú. Anois, cuir na ceisteanna sa ghníomhaíocht orm. Now, ask me the questions in the activity. Beidh ort sé nó sí a athrú go dtí tú. So you'll have to change sé or sí to tú because you're asking. So seo iad na ceisteanna. Cén t-am a éiríonn sé or sí? Cén t-am a éiríonn tú? An itheann sé or sí bricfeasta? An itheann tú bricfeasta? Cad a dhéanann sé ag am lóin? Cad a dhéanann tú ag am lóin? Cén t-am a thagann sí abhaile? Cén t-am a thagann tú abhaile? Cad a dhéanann sé san oíche? Cad a dhéanann tú san oíche? Cad a dhéanann sí ag an deireadh seachtaine? Cad a dhéanann tú san deireadh seachtaine? Ó, gabh mo leithscéal, pardon me, ag an deireadh seachtaine. Tá nasc don chomhad fuaime thíos, there's a link to the sound file below. Tá cóip den script sa bhileog, there's a copy of the script in the handout. Déan cleachtadh é a léamh leis an mír agus ansin é a léamh amach os ard. Practice reading it with the sound clip and then reading it out loud. Beidh an bhileog 2 Shaol Cum Ceisteanna uait don ghníomhaíocht seo. You'll need the handout Two Lives, Compose Questions for this activity. 2 Shaol Cum Ceisteanna, Create questions or compose questions. Cum ceisteanna atá bunaithe ar an eolas a thugtar sa bhosca gach lá. So compose questions based on the information given in the column or the box gach lá, every day. Mar shampla, Bosca 1, Éirím ar a 7 a chlog. Agus an cheist, An éiríonn tú ar a 7 a chlog? Léigh na ceisteanna amach os ard, read the questions out loud, ansin freagair na ceisteanna duit féin, and then answer the questions for yourself. Agus seo iad na freagraí, and here are the answers. Uimhir 1, An éiríonn tú ar a 7 a chlog? An itheann tú bricfeasta ar leathuair tar éis a 7? An dtosaíonn tú ag obair ar ceathrú tar éis a 9? An mbuaileann tú le cairde ag am lóin? An dtagann tú abhaile ar leathuair tar éis a 5? An dtéann tú go dtí an t-ionad spóirt? Agus sin deireadh le rannóg 6, and that's the end of section 6, ag fiafraí de dhuine cén t-am é agus an cheist sin a fhreagairt, asking somebody what time it is and answering that question. Labhairt faoi rudaí a dhéantar gach lá, speaking about things you do every day. A rá cén t-am a dhéanann duine rudaí éagsúla, saying what time someone does different things. Ceist a chur ar dhuine cén t-am a dhéanann sé rud éigin, asking somebody what time they do something, agus ag fiafraí de dhuine an ndéanann sé rud áirithe, and asking somebody if they do a specific thing. Tá na nótaí agus bileoga oibre le fáil in éineacht le comhaid fuaime agus nascanna Quizlet, suíomh Luaschártaí. The lecture notes and worksheets to accompany the course along with the MP3 files and Quizlet links, this is a flashcard website, are available. The original files are available to download at Teastas Eorpach na Gaeilge, teg.ie, or edited versions can be found at my website simplyjacintha.com. Direct link is in the description box below. Míle buíochas do Theastas Eorpach na Gaeilge as cead a thabhairt dom úsáid a bhaint as na háiseanna closamhairc atá le fáil ar a suíomh. Many thanks to Teastas Eorpach na Gaeilge for their information to use the learning materials and resources that are available on their website. Tá súil agam gur bhain sibh taitneamh as. I hope you enjoyed it and got some use out of it. If you did, like and subscribe and share with your friends who may be interested in learning Irish.